Ministériu Transporte no Komunikasaun koordena ho INDICA, ChildFund no UNICEF, organiza Fórum Nasionál Teknolojia Informasaun no Komunikasaun kona-ba protesaun online ba labarik. Segunda-feira ne'e, iha Hotel Timor Dili, Prezidente INDICA Dinora Granadeiro informa, objetivu husi Fórum Nasionál ne'e atu garante labarik sira utiliza plataforma online ho seguru no ho responsabilidade. Nune'e mós atu haree mekanizmu hodi asegura labarik sira iha Timor-Leste asesu ba edukasaun ne'ebé edukativu no informasaun ne'ebé ajuda hodi dezenvolve sira-nia an nu'udar labarik. Inklui atu bolu mós atensaun ema adultu, liuliu inan-aman sira, atu toma responsabilidade másimu, fasilita oan sira uza telemovel ho di'ak no seguru. Objetivu husi ita-nia konferénsia ida-ne'e atu, ida, atu follow up fali ita-nia kompromisu ne'ebé maka ita aprezenta iha Bogotá, Kolómbia, iha enkontru nivel ministeriál nian. Ne'ebé maka pontu 10, ne'ebé maka ita foti hanesan pontu importante ida mós maka seguru online ba labarik sira. Ami ita ko'alia kona-ba hapara violénsia hasoru labarik, ida mós protesaun online ne'e faz parte husi ida-ne'ebá. Ida seluk maka ita follow up mós ba iha konferénsia TIC rejionál ASEAN nian, ne'ebé mós mak halo tinan kotuk, ne'ebé mekanizmu sira ne'ebé maka ita bele halo iha internalmente ita-nia estadu nian, atu oinsá mak bele garante duni katak labarik sira utiliza plataforma online ho seguru no ho responsabilidade. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami hateten, utiliza internet iha era dijitál hanesan ohin loron nesesáriu duni, tanba liuhusi internet, labarik sira bele iha koñesimentu kona-ba mundu. Maibé, tenke iha protesaun internet ba labarik sira, nune'e labele estraga sira-nia hanoin, mentalidade, liuliu sira-nia futuru. Nune'e aproveita liu Fórum Nasionál ida-ne'e, ekipa presiza hamutuk hodi halo konsiensializasaun ba lei kona-ba protesaun online ba labarik. Liuliu atu oinsá mak ita bele utiliza didi'ak ho másimu, global, liuliu internet, liuliu Google, liuliu ne'e husi parte husi dijitalizasaun. Ita presiza uza duni, porque liuhusi ne'ebá mós labarik sira-nia koñesimentu ba mundu ne'e bele nakloke. Maibé, ao mesmo tempo, ita mós tenke iha protesaun. Protesaun ba internet sira ne'ebé ke bele, notísia sira ou online sira ne'ebé ke bele estraga fali labarik sira-nia kakutak, i estraga fali hanoin labarik sira. Tanba ne'e maka, depois de rezultadu husi semináriu ida-ne'e, ita hanoin presiza ekipa hamutuk para halo konsiensializasaun, halo lei. Assanami mós rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu hanorin labarik sira kona-ba oinsá uza plataforma online no tenke forte oinsá utilizasaun másimu ba kakutak. Hatán ba kestaun ne'e, reprezentante Ministériu Edukasaun, Francisco da Costa hateten, sosializasaun protesaun online ba labarik sira bele hahú iha eskola, hodi haree vantajen no desvantajen sira ne'ebé iha, nune'e labele prejudika ba prosesu aprendizajen iha eskola. Ne'ebé maka atu bele reforsa oinsá atu bele utiliza diploma ministeriál ida-ne'e maka tenke liuhusi servisu hamutuk sira husi sosiedade sivíl, inan-aman, interligadu mós ba iha profesór sira ne'ebé maka iha eskola, para sira bele sosializa ida-ne'e iha eskola para atu bele haree ninia vantajen, desvantajen sira ne'ebé maka iha, para labele prejudika ka perturba prosesu aprendizajen iha eskola. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.